מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ו' עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ו' עמוד א', די לעצטע צוויי שורות. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא רביעה ראשונה לשאול. לאמיר אביסל זיך געדענקען, לאמיר זיך דערמאנען וואו מיר שטייען דא. אונז האבן געזאגט, די תורה זאגט אונז, ונתתי מטר ארצכם בעתו יורה ומלקוש. יורה, האבן געזאגט דאס איז דער רעגן פון די אנהייב season, און מ'האט שוין געזאגט אין דעם איז דא דריי רביעות'ן, ס'איז דא די רביעה ראשונה, די צווייטע, און די לעצטע. און די שאלה איז יעצט געווען פארוואס איז מיר וויכטיג די דריי רביעות'ן? די ערשטע, האבן געזאגט דאס איז ז' חשוון, און האבן געהאט אלע בעצם אלע שיטות פונקטליך ווען ס'איז, וואס איז מיר דאס אזוי וויכטיג? און אויף דעם זאגט די גמרא פיין, איך קען בעצם מסביר זיין פארוואס איז מיר וויכטיג, אבער נישט אלעס קען איך דיר מסביר זיין. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא רביעה ראשונה לשאול. איך פארשטיי מ'האט דאך געפסקנט ווי רבי יהודה אז די רביעה ראשונה דאס אויף ז' חשוון, דאס איז מיר זייער וויכטיג, ווייל דעמאלס הייב איך אן צו בעטן פארן רעגן, איך בעט ותן טל ומטר לברכה, פיין, איז מיר וויכטיג צו וויסן ווען די רביעה ראשונה איז. שלישית, די לעצטע אויכעט, להתענות. איך דארף דאך גיין פאסטן. די חסידים האבן געפאסט דארטן שני, חמישי און שני אז ס'קומט נישט קיין רעגן, איז דארף איך וויסן ווען צו אנהייבן. אה, ס'איז אדורכגעגאנגען די רביעה שלישית, ס'איז נאכנישט דא קיין רעגן, יעצט הייבט מען אן צו פאסטן, איז מיר זייער וויכטיג צו וויסן ווען די רביעה שלישית איז. נאר פרעגט די גמרא, שניה למאי, די צווייטע רביעה, וואס איז מיר דאס וויכטיג, וועם גייט עס אן? אמר רב זירא, זאגט רב זירא, זאלסטו וויסן, ס'איז זייער וויכטיג, לנדרים, ס'איז וויכטיג פאר א מענטש וואס מאכט א נדר, דתנן אונז האבן דאך געלערנט אין משנה, הנודר עד הגשמים, אדער ער נוצט א אנדערע לשון עד שיהיו גשמים, דאס הייסט א מענטש אסר'ט זיך אויף א געוויסע חפץ ביז ס'הייבט אן צו רעגענען. איז די שאלה וואס מיינט עס יעצט? וואס מיינט ס'הייבט אן צו רעגענען? ווען זאג איך okay רבי ס'האט אנגעהויבן צו רעגענען, ס'איז צוריק, אויס נדר, ס'איז אלעס okay. ביז ווען איז דאס? אויף דעם זאגט מיר די משנה עד שתרד רביעה שניה, דאס איז ביז די צווייטע רביעה, ביז די רעגן פונעם צווייטן רעגן קומט אראפ. אה, איז פאר דעם איז זייער וויכטיג. און פארוואס זאג איך טאקע עד שתרד רביעה שניה? וויבאלד די הלכה לגבי נדרים איז אז אפילו די מענטש האט געזאגט עד הגשמים, וואלט איך אפשר געמיינט, אה, ס'האט אנגעהויבן צו רעגענען, פיין גלייך קען מען זאגן די נדר איז אויס נדר. ניין. ביי נדרים גיי איך אייביג כלשון בני אדם. ווען א מענטש רעדט פון רעגן, מיינט ער נישט דאס ביסל רעגן וואס איז אראפגעקומען ביים ערשטן רעגן, ביי די ערשטע רביעה. ער מיינט די צווייטע, וואס דעם שוין אלעס בלאטעדיג געווארן, יעצט באמערקט מען אה ס'איז אראפגעקומען א רעגן. וויבאלד דאס איז באמת די צייט וואס די מענטש האט געמיינט, זאג איך דיר רבי זאלסטו וויסן, אז דו מאכסט א נדר און דו זאגסט יענע זאך איז אסור פאר מיך ביז ס'קומט רעגן, וועלכע רעגן רעדט מען פון? רביעה שניה. אה איין מינוט ווען איז רביעה שניה? אה, פאר דעם איז געווען זייער וויכטיג צו אויסצוברענגען ווען טאקע איז רביעה שניה. רשי ברענגט נאך א פשט און רשי זאגט די לשון וואס ער האט גענוצט איז דאך געווען גשמים, לשון רבים, און אויב אזוי דארף ער ווארטן ביז צו די צווייטע רביעה, און פאר דעם ווארט איז מיר זייער וויכטיג צו וויסן ווען די צווייטע רביעה איז. רב זביד אמר ברענגט א צווייטן פשט און זאגט זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס ס'איז וויכטיג צו וויסן? לזיתים, פאר די פאר די זיתים, פאר די olives, דתנן אונז האבן דאך געלערנט אין א משנה, מאימתי כל אדם מותרין בלקט בשכחה בפאה, מיר ווייסן דאך ס'דא א דין פון די מתנות וואס מ'דארף געבן פאר די עניים, איז לקט שכחה ופאה. יעצט אין די תורה זאגט אונז, לעני ולגר תעזוב אותם. לערן איך פון דעם, איך דארף עס טאקע געבן פאר'ן עני, איך דארף עס געבן פאר'ן גר, איך דארף עס לאזן פאר אים, אבער זיי מוזן עס נעמען. אויב זיי קומען שוין מער און עס נישט נעמען, דאס הייסט זיי האבן זיך מייאש געווען, זיי האבן שוין אויפגעגעבן, דארפסט עס נישט לאזן סתם זאל קאלע ווערן דארטן. און פאר דעם די שאלה איז, ווי לאנג ווייס איך די עני ער וויל עס נאך האבן, דארף איך עס לאזן פאר אים, און פון ווען זאג איך okay, ער האט שוין אויפגעגעבן, ער איז שוין מער נישט אינטערעסירט אין דעם, און יעדער מענטש קען יעצט נעמען פון דעם. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן משילכו הנמושות, מ'וועט באלד זען וואס מיינט די נמושות. דאס איז אויף א פעלד. יעצט לאמיר גיין צו א וויינגארטן, בפרד ובעוללות, פרד זענען די וואס זענען אראפגעפאלן, עוללות די וואס זענען אביסל אינטערעסאנט געוואקסן, ס'הייסט די גאנצע די גאנצע bunch איז נישט געוואקסן נארמאל ווי א געהעריגע bunch, נאר ס'איז אלעס אויף איין זייט, ס'זעט נישט אויס נארמאל, ס'איז deformed. אזא זאך משילכו העניים בכרם ויבואו. ווען דו זעסט די עניים זענען שוין אדורך געגאנגען דיין כרם, זענען שוין צוריק געגאנגען נאך עס, הייסט זיי האבן גע double checked, יעצט וואס דו זעסט זיי זענען שוין געגאנגען, יעצט קען יעדער איינער דאס שוין נעמען. בזיתים, ביי olives, משתרד רביעה שניה, ווען די צווייטע רביעה פון רעגן קומט אראפ, זאלסטו וויסן, דעמאלס ביי olives, דעמאלס מיינט עס אז די אלע עניים ווייסן שוין א, ביז יעצט שוין זיכער גארנישט מער דא אויפן בוים, און פאר דעם די שכחה וואס איז דא דארטן, די פאה וואס איז דא דארטן זאלסטו וויסן, קען עס יעדער איינער גיין נעמען, ווייל די עניים האבן זיך זיכער שוין געגאנגען און מייאש געווען דערפון. איז פאר דעם ווארטען מיר זייער וויכטיג. הייסט דו זאגסט מיר רביעה שניה, okay א מינוט ווען איז רביעה שניה? און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ס'דא א ערשטע רביעה, ס'איז דא א צווייטע, ס'איז דא א דריטע. ערשטע און דריטע ווייסטו יעצט פארוואס, און די צווייטע ווייסטו אויך יעצט, פאר די זיתים דארף איך וויסן ווען די צווייטע רביעה איז. די גמרא גייט נאר צוריק יעצט אויפן פעלד האט מען געזאגט משיילכו הנמושות, פרעגט די גמרא מאי נמושות וואס מיינט עס נמושות? אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, סבי דאזלי אתיגרא, די עלטערע אידן, זיי גייען שטאטליך, זיי גייען מיט א שטעקן דורכן פעלד, אז דו ווייסט זיי זענען שוין אדורכגעגאנגען, זיי האבן דאך צייט, זיי קוקן, אז דו ווייסט זיי זענען שוין אדורכגעגאנגען און די עניים האבן געהערט אה, דער זיידע איז שוין אדורכגעגאנגען, יעצט ווייסטו עס איז שוין גארנישט מער דא דארטן, די עניים זענען זיך מייאש, און פאר דעם קען יעדער אריינקומען אינעם פעלד. ריש לקיש אמר אן אנדערן פשט, לקיטה בתר לקיטה. ווען דער טאטע מיטן זון זענען שוין אדורכגעגאנגען דעם פעלד, דאס הייסט דער טאטע קוקט, דער זון הינטער דעם קוקט אויכעט, און ביידע האבן גארנישט געטראפן, ווייסן שוין אלע עניים אה, מסתמא אין דעם פעלד איז גארנישט מער דא, איז פארדעם האבן זיי זיך שוין מייאש געווען, איז אז דו טרעפסט יא עפעס, זאלסטו וויסן ס'איז הפקר קענסט עס גיין נעמען. רב פפא אמר רב פפא געבט נאך א תירוץ, דו ווייסט פארוואס ס'איז וויכטיג צו וויסן די רביעה שניה? ווייל כדי להלך בשבילו רשות. די הלכה איז, חכמים, דער רש"י זאגט אז ס'איז געווען יהושע מ'האט געמאכט א תנאי ווען מ'איז אריינגעקומען קיין ארץ ישראל אז יעדער איינער קען אדורכגיין אנדערע מענטשנ'ס פעלדער, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן נישט א גאנץ יאר קען איך אדורכגיין, נאר דאמר מר אונז האבן דאך געלערנט מהלכין כל אדם בשבילו רשות, און אין זומער מעג איך אדורכגיין יענעמ'ס א פעלד, איך וויל זיך אפשניידן מיין וועג, איך וויל מאכן א קערצערע וועג, קען איך אדורך גיין יענעמ'ס פעלד, אבער דאס איז נאר עד שתרד רביעה שניה, ביז די צווייטע רביעה, ווייל דעמאלס הייבן שוין אן זאכן צו וואקסן, און אז איך שפאציר מיך אדורך יענעמ'ס פעלד, מאך איך דאך קאליע יענעמ'ס פעלד. איז א גאנץ זומער, ס'וואקסט גארנישט דא דארטן, קען איך אדורך גיין. אבער יעצט איינמאל ס'קומט די רביעה שניה זאלסטו וויסן, פון יעצט און ווייטער איז אסור, זאכן הייבן אן צו וואקסן, מאכסטו קאליע, מעג שוין מער נישט אדורך גיין. פאר דעם ווייטער איז זייער וויכטיג צו וויסן ווען די צווייטע רביעה איז. רב נחמן בר יצחק אמר געבט נאך א תירוץ און ער זאגט, לבער פירות שביעית, מבער זיין די פירות פון שביעית, דאס הייסט פירות שביעית קען איך דאך נישט האלטן ביי מיך אייביג, מחלוקת איך דארף עס מפקיר זיין, איך דארף עס פארברענען, אבער על כל פנים איך דארף עפעס טון דערמיט, זאלסטו וויסן ווען דארף איך דאס טון, דאס איז ביי רביעה שניה. וואס מיינט עס? זאגט ער אזוי, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, עד מתי נהנין ושורפין בתבן ובקש של שביעית, די משנה האט אביסל א אנדערע לשון דארטן, אבער לאמיר נעמען די לשון דא, ווי לאנג קען איך הנאה האבן, אדער איך קען פארברענען מיין תבן אדער קש פון שביעית, דאס הייסט איך האב דא שמיטה פראדוסן, איך האב זאכן וואס זענען שמיטה, האבן א קדושה אויף זיך, אדער זענען געוואקסן אליינס אין שמיטה, אדער מ'האט עס איינגעפלאנצט אויפן זעקסטן יאר נאר עס איז געוואקסן אין שמיטה, איז דא א קדושה אויף דעם, ווי לאנג קען איך עס נוצן פאר זיך אליינס? אויף דעם זאגט מיר די משנה, עד שתרד רביעה שניה, ביז די צווייטע רעגן קומט אראפ, ביז דעמאלטס מעג איך עס נוצן. מאי טעמא? פרעגט די גמרא וואס איז די שייכות? וואס הייסט דו זאגסט מיר איך מעג נוצן די קש, איך מעג נוצן די תבן מעג איך נוצן, ביז צו די צווייטע רעגן, און פאר דעם איז מיר וויכטיג צו וויסן ווען די ווען די רביעה שניה איז, פיין אבער וואס איז די שייכות? זאגט די גמרא ווייל דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ולבהמתך ולחיה אשר בארצך, די תורה איז מקיש די בהמה מיטן חיה, ער זאגט מיר די פסוק זאלסטו וויסן אזוי, כל זמן שחיה אוכלת בשדה, ווי לאנג די חיה עסט אינדרויסן אויפן פעלד, תאכל לבהמתך קענסטו עס געבן פאר דיינע בהמות שבבית ביי דיך אין שטוב. כלה לחיה מן השדה, אבער אויב אויפן פעלד קען מען שוין דאס אויך נישט טרעפן, כלה לבהמתך מן הבית, אויב אזוי ביי דיך אין שטוב קענסטו עס אויך נישט האבן, דארפסט עס מפקיר זיין. און פאר דעם דא אויך איז די זעלבע זאך, דו האסט דא תבן, דו האסט דא קשים, וואס דאס האט דאך א קדושת שביעית אויף דעם, ווי לאנג איך קען עס נאך טרעפן אויפן פעלד, אה, קענסטו עס האלטן ביי דיך אינדערהיים, דערנאך דארפסטו עס מפקיר זיין, ווייל די מינוט וואס עס קומט רביעה שניה, ווערט דאך אלעס בלאטעדיג, אלעס ווערט קאלע אויפן פעלד, און די תבן וואס ליגט אינדרויסן ווערט קאלע, סאו די חיה האט שוין מער נישט דאס, אה, אז די חיה האט עס נישט, דארפסטו עס גיין מפקיר זיין. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו דארפסט ס'איז זייער וויכטיג צו וויסן ווען די רביעה שניה איז, ווייל אזוי ווייסטו ווען איך דארף מפקיר זיין מיינע פירות שביעית ווען איך דארף פטור ווערן דערפון. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי אבהו זאגט רבי אבהו, אונז האמיר עס פארשטאנען פארוואס מיר וויכטיג די ערשטע רביעה, די צווייטע, די דריטע, פיין. אבער מאי לשון רביעה, זיי מיר בכלל מסביר די טייטש ווארט, וואס מיינט די לשון פון רביעה? און אויף דעם זאגט די גמרא, דבר שרובע את הקרקע, א זאך וואס איז בועל דעם קרקע, א זאך וואס penetrate דעם קרקע, כדרב יהודה אזוי ווי רב יהודה האט געזאגט, דאמר רב יהודה, מיטרא דער רעגן איז בעלה דארעא הוא, ער איז דער מאן פון דער ערד, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמים, אזוי ווי עס קומט אפ דער רעגן און די שניי פונעם הימל, ושמה לא ישוב און דארט וועט ער נישט צוריק גיין, כי אם הרבה את הארץ, נאר וואס, ער saturate ט די ערד, והולידה, און דאס איז די ווארט וואס איך וויל ארויסברענגען, די והולידה, עס ווערט געבוירן והצמיחה, הייסט דורכן רעגן ווערט יעצט געבוירן, הייבט אן צו וואקסן, זע איך אן די רעגן, ער איז אזוי ווי די מאן פון די ערד. דורך דעם וואס די רעגן קומט אראפ, דורך דעם הייבט עס אן צו וואקסן, און דאס איז כאילו די מאן מיטן פרוי, די רעגן איז די מאן. ואמר רבי אבהו נאך א זאך זאגט רבי אבהו, רביעה ראשונה, וואס מיינט, וואס, ווי זעט אויס די רביעה ראשונה, כדי שתרד בקרקע טפח, אז ס'גייט אראפ אין דעם קרקע א טפח, שפירסט נאך דעם רעגן דארטן, זאלסטו וויסן, אה, יעצט ווייס איך די רביעה ראשונה איז אראפגעקומען, פון יעצט און ווייטער ווייס איך, מ'דארף שוין נישט פאסטן, ס'איז פיין, די ערשטע רביעה איז שוין געווען גוט, די רעגן איז דא, פיין, יעצט בכלל פאסט מער נישט מאכן קיין תעניתים. שניה, די צווייטע, כדי לגוף בה חבית, אז די ערד ווערט אזוי בלאטעדיג אז איך קען נוצן פון די ערד אן מאכן נאס די ערד צו גיין מאכן א דעקל פאר מיין חבית, צו עס אנשטאפן מיין חבית. איז ווייטער, אדער דאס אלס תענית, איינמאל איך ווייס, לאמיר זאגן די רביעה ראשונה האט נישט געטויגט, אבער די רביעה שניה איז אזוי גוט, ווייס איך okay, יעצט איז דא גענוג רעגן, מען דארף שוין נישט מאכן קיין תעניתים. אנדערע זאגן אפשר פאר די נדר, וואס מען האט פריער געזאגט אז די אלע סארט זאכן דארף איך ווארטן ביז actually ווערט אזוי שטארק און נישט סתם ביז די צייט פון די רביעה שניה קומט. אמר רב חסדא זאגט רב חסדא, גשמים שירדו כדי לגוף בהן פי חבית, ווען די גשמים קומט אראפ און ס'מאכט אזוי נאס די ערד אז איך קען אפילו אנשטאפן א חבית פון דעם, דאס הייסט איך קען מאכן א דעקל פון דעם, זאלסטו וויסן אין בהם משום ועצר. אויף דעם איז שוין נישט געזאגט געווארן ועצר, דאס הייסט די פסוק זאגט דאך אז כלל ישראל פירט זיך נישט אויף ריכטיג, זאגט אונז די פסוק וחרה אף ה' בכם ועצר את השמים ולא יהיה מטר והאדמה לא תתן את יבולה, דאס הייסט די תורה זאגט אונז א קללה, און אויף דעם זאגט עס זאלסטו וויסן, די מינוט דו זעסט דיין ערד איז אזוי בלאטעדיג אז דו קענסט אפילו מאכן א דעקל פאר א פאס פון דעם, זאלסטו וויסן אה, די קללה, די יאר וועט נישט זיין די קללה, דא האסטו אלעס, פארקערט איז דא א גוטע רעגן. ואמר רב חסדא נאך א זאך זאגט רב חסדא, גשמים שירדו קודם ועצר, אביסל רעגן וואס קומט אראפ פאר ועצר, פאר די זמן קרישמע, אין בהן משום ועצר, זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין רעגן פון קללה. אינטערעסאנטע זאך וואס ער זאגט דא, עס הייסט נאכאמאל, איך האב דא רעגן וואס קומט אראפ פאר די זמן קרישמע, זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין חלק פון די קללה. לאמיר דא פארשטיין וואס ער זאגט דא. אמר אביי, קומט אביי און ער איז מסביר זאגט ער אזוי, לא אמרן אלא קודם ועצר דאורייתא, דאורתא. אונז גייען דאך זאגן קרישמע, מען זאגט עס צוויי מאל א טאג, אינדערפרי זאג איך קרישמע, און ביינאכט. און דו זאגסט מיר די רעגן וואס פאלט פאר זמן קרישמע, דאס ליגט נישט אין די קללה, דאס הייסט, דאס איז עכט נישט קיין קללה. זיי מיר ניט, פון וועלכע רעגן רעד איך דא? ס'איז א רעגן וואס איז געקומען פאר די נאכט קרישמע, אדער ס'איז די רעגן וואס איז געקומען פאר אינדערפרי קרישמע? און אויף דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, לא אמרן אלא קודם ועצר דאורתא, אז ס'איז געקומען א רעגן בייטאג, ס'איז טאקע נישט געווען אסאך, ס'איז געווען אביסל, אבער ס'איז געווען א רעגן וואס איז געקומען בייטאג, הייסט פאר דו האסט געזאגט קריאת שמע ביינאכט, דעמאלס זאלסטו וויסן אפילו ס'איז נאר אביסל, ס'האט נאך אלץ א מורא'דיגע תועלת אין דעם, און פאר דעם דאס איז נישט קיין קללה רעגן. אבל קודם, אבער אויב ס'איז געקומען ועצר דצפרא, אויב ס'איז אבער געווען ביינאכט האט גערעגנט אביסל, דאס הייסט ביינאכט איז דא געקומען א רעגן, און למעשה יעצט קום איך זאגן קרישמע, יש בהם משום ועצר זאלסטו וויסן, די רעגן, ס'איז צו ווייניג, ס'איז גארנישט, ס'איז ביינאכט, די רעגן קען גארנישט אויפטוען, זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין רעגן פון ברכה, דאס איז א רעגן פון ועצר. דאמר רב יהודה בר יצחק ווי רב אלטער רבי יהודה בר יצחק האט דאך געזאגט, הני ענני דצפרא, ווען דו זעסט דא clouds וואס זענען נאך פארטאגס, דעמאלס זאלסטו וויסן לית בהו מששא, דאס האט גארנישט אין דעם, ס'האט ס'טוט גארנישט אויף, דכתיב, מה אעשה לך אפרים ומה אעשה לך יהודה, וחסדכם כענן בוקר, ענקער חסד איז גארנישט, ס'הייסט וואס ענק טוהן טויגט נישט, ס'איז אזוי ווי די וואלקנעס וואס נאך פארטאגס, ס'הייסט ביינאכט, ס'טוט גארנישט אויף. אמר ליה רב פפא לאביי, זאגט רב פפא צו אביי, איין מינוט, דו זאגסט מיר בייטאג, אה, א מורא'דיגע מעלה, ביינאכט, דורכן נאכט, דעם דעמאלטס טוט עס גארנישט אויף. פרעג איך דיר איין מינוט, והא אמרי אינשי, מענטשן האבן דאך אזא זאגן, און זיי זאגן אזוי, במפתח ביבי, ווען דו קומסט דא עפענען פארטאגס, קומסטו עפענען דיינע טירן, און דו זעסט מטרא אז ס'רעגנט, זאג איך דיר בר חמרא, דו מענטש וואס דו האסט א אייזל, דאס הייסט דו ביסט דער וואס טרענספארטס עסן, דו פארקויפסט עסן, דו גייסט ארום פון איין פלאץ צום צווייטן צו פארקויפן, זאגט מען פאר אים, מוך שקיך וגני, כאילו, לייג צוזאם דיינע זעקלעך, פאק אוועק אלעס, וגני קענסט גיין שלאפן, קוק ס'דא א מורא'דיגע רעגן, ס'איז א מורא'דיגע ברכה דא, מ'דארף נישט צוקומען צו דיין תבואה, ס'וועט זיין פון זיך אליינס, מ'דארף דיך נישט האבן. זעה איך דאך דא, מען האט געעפנט די טיר און ס'הייסט פארטאגס, מען קומט אינדערפרי און מען זעט ס'רעגנט, אה, די רעגן פון ביינאכט ברענגט א ברכה, און אויב אזוי דארף איך נישט האבן דיר וואס דו ברענגסט מיר עסן, איך דארף דיך נישט האבן, זעה איך דאך ביינאכט איז יא א ברכה. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא, הא דקטיר באביבי, דא אז ס'איז דא דיקע וואלקענעס, הייסט ס'קומט א מבול ס'רעגנט, דעמאלטס אוודאי איז א גוטע זאך אפילו ס'איז ביינאכט אויכעט. הא דלא דקטיר בענני, דא איז אביסל שוואכע מעשות און ס'איז דורכן נאכט, זאלסט וויסן די שוואכע מעשות דורכן נאכט דאס וועט גארנישט אויפטון. בייטאג אפילו ס'איז שוואך, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, טוט עס אויף, אבער ביינאכט שוואך, דאס טוט גארנישט אויף. זאגט די גמרא ווייטער אמר רב יהודה זאגט רב יהודה, טבא לשתא ס'איז גוט פאר א יאר אז די טבת אז די חודש טבת אמלתלא איז אלמנה, דאס הייסט אז ס'רעגנט נישט אין חודש טבת איז זייער א גוטע זאך. איכא דאמרי איז דא אנדערע זאגן פארוואס טאקע, זאגט די גמרא דלא ביירי תרביצא, ווייל וואס געשעט איז אז אין טבת אז ס'רעגנט, אלעס ווערט בלאטעדיג, אלע בתי מדרשים ווערן ליידיג, מענטשן קענען נישט צוקומען צו די בתי מדרשים, מ'קען נישט פארן, מ'קען נישט מ'קען נישט מרביץ זיין תורה, איז פארדעם אז טבת רעגנט נישט, און וועגן זענען נישט אזוי פארבלאטעדיג, און מ'קען גיין, איז דאס א מורא'דיגע טובה. ואיכא דאמרי אנדערע זאגן דלא שקיל שיטופנא, אז ס'קומט נישט דער ווינט, אזא קאלטע טרוקענע ווינט וואס טרוקנט אויס די תבואה, איז אז ס'איז טבת איז נישט דא קיין רעגן איז נישט דא דער ווינט, און אויב אזוי די תבואה בלייבט נאס, די תבואה וועט גוט וואקסן, פארדעם איז דאס א גוטע זאך אז אין טבת רעגנט נישט. פרעגט די גמרא איני, וואס עפעס? דאך נישט אזוי. והאמר רב חסדא, רב חסדא האט דאך געזאגט, טבא לשתא, ס'איז גוט פאר א יאר, דטבת מנוולתא, אז חודש טבת, אז אלעס אויפן גאס איז מנוול, אלעס איז פארבלאטעדיג, ס'איז נאס, ס'טוט זיך לעבעדיג, ס'איז א מורא'דיגע גוטע זאך. וואס זאגסטו מיר ס'איז נישט גוט? פארקערט איך וויל עס האבן טרוקן, דא זע איך פארקערט ס'איז א מעלה אז ס'איז גוט, ס'איז גוט אז ס'איז נאס, ס'איז גוט אז ס'איז פארבלאטעדיג. זאגט די גמרא לא קשיא, הא דאתא מיטרא מעיקרא. ווען זאג איך דיר אז טבת דארף נישט האבן קיין רעגן? דאס אז שוין געווען חשוון איז געווען א גוטע חודש, ס'האט שוין גערעגנט גענוג, דעמאלט זאגט ער זאלסט וויסן טבת דארף איך נישט האבן, טבת זאל זיין טרוקן. אבער הא דלא אתא מיטרא מעיקרא, אבער אויב ס'איז א חודש וואס חשוון איז געווען א שוואכע חודש, נישט געווען קיין גוטע רעגן דארטן, איז דעמאלטס לא אתא מיטרא מעיקרא, דעמאלטס פארקערט איז א טובה אז טבת דעמאלטס זאל רעגענען. ואמר רב חסדא נאך א זאך זאגט רב חסדא, גשמים שירדו על מקצת מדינה ועל מקצת מדינה לא ירדו, אז דו האסט א האלבע מדינה ס'האט יא גערעגנט, האלב האט נישט גערעגנט, זאלסטו וויסן אין בהם משום ועצר, דאס איז נישט קיין קללה, הגם איין פלאץ האט נישט, ס'מאכט נישט אויס, די פלאץ האט יא האט פארקויפן פאר די פלאץ האט נישט, סאו דאס איז נישט קיין קללה, דאס פאלט נישט אריין אין ועצר. פרעגט די גמרא איני, והכתיב שטייט דאך אין פסוק, א פסוק אין עמוס, וגם אנכי מנעתי מכם את הגשם בעוד שלשה חדשים לקציר, אז דער אייבערשטער זאגט איך וועל אוועק נעמען דעם רעגן דריי חדשים פארן קציר, והמטרתי על עיר אחת, אויף איין פלאץ וועט עס מבול'ן דארטן ועל עיר אחרת לא אמטיר וועט נישט קומען קיין רעגן, חלקה אחת תמטר, און אנדערע זייט וועט זיין אינגאנצן טרוקן, זע איך דאך דא די רעדט מען פון א קללה, און איך זע אז ער זאגט האלב יא האלב נישט, און ער קוקט עס אן ווי א קללה, אויב אזוי וואס זאגסטו מיר האלב יא האלב נישט נישט קיין קללה, איך זע דאך קלאר פונעם פסוק אז ס'איז א קללה. ואמר רב יהודה אמר רב, שתיהן לקללה, און ער זאגט נאך מער אז ביידע אפילו דער וואס האט אויך געהאט רעגן דארטן איז אויך געווען א קללה, סאו וואס זאגסטו מיר ס'נישט קיין קללה אוודאי זעט עס אויס ווי א קללה. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, הא דאתא טובא, הא דאתא כדמיבעי ליה, ס'ווענדט זיך וויפיל רעגן אז ס'קומט אראפ. אז ס'קומט אראפ צו פיל רעגן, איז אפילו אויפן פלאץ וואס ס'רעגנט יא, און אויף א אנדערע פלאץ רעגנט נישט, אבער צו פיל, דאס איז א קללה, און דאס רעדט זיך דארטן אין פסוק. און הא דאתא כדמיבעי ליה, דאס רב חסדא האט געזאגט, האלב מדינה יא האלב מדינה נישט קיין קללה, דאס הייסט ס'דא גענוג, ס'הייסט נישט צופיל, ס'איז נארמאל, איין פלאץ האט גערעגנט נארמאל, איינער האט נישט, איז דער וואס האט נארמאל, נישט צופיל, האט נארמאל, קען גיין פארקויפן פאר דער וואס האט נישט, אבער צופיל, דאס איז א קללה. אמר רב אשי זאגט רב אשי דייקא נמי כ'וועל דיר טאקע מדייק זיין דארט אין פסוק רעדט זיך ס'גייט צופיל, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט תמטר, משמע תהא מקום מטר כאילו עס וועט ווערן א פלאץ וואס ווערן אינגאנצן פארפלייצט אינגאנצן צופיל וואסער וועט זיין דארטן, שמע מינה וועגן דעם זאג איך דיר, סתם האלב מדינה יא האלב מדינה נישט, נאו פראבלעם, איינער האט פארקויפט פארן צווייטן, דער וואס האט יא צופיל, אה דאס איז שוין א קללה אויכעט. זאגט די גמרא נאך א זאך, אמר רבי אבהו, מאימתי מברכין על הגשמים, פון ווען גיי איך דאנקען און לויבן פארן רעגן? אויף דעם זאגט די גמרא, משיצא חתן לקראת כלה, מען מיינט נישט די חתן כלה, נאר מען מיינט די צוויי רעגן טראפן, איינער קומט אקעגן דעם צווייטן, ווי מען האט דאך פריער דערמאנט, דער רעגן איז אזוי ווי די מן פון די ערד, איז ווען די מן פאלט אראפ, און דער עס איז אזוי נאס אויפן ערד, אז ווען עס קומט אראפ א טרעפל שפריצט עס צוריק ארויף אקעגן אים, דעמאלטס דארף איך אנהייבן צו דאנקען און לויבן דעם באשעפער. פרעגט די גמרא מאי מברך וואס איז טאקע די ברכה וואס איך זאג? אמר רב יהודה אמר רב, מודים אנחנו לך ה' אלקינו על כל טיפה וטיפה שהורדת לנו, אויף יעדן טרעפל וואס דו געסט מיך, זאג איך דיר א שכוח אויף דעם, די קלענסטע זאך, יא, אויף דעם גיי איך דיר געבן א שכוח, על כל טיפה וטיפה שהורדת לנו. רבי יוחנן, צוגעלייגט צו די ברכה, מסיים בה הכי, ולפינו מלא אשירה כים, ולשוננו רנה כהמון גליו, דאס איז בעצם נשמת, אבער צום סוף געווען אביסל אנדערש האבן זיי געהאט אביסל אנדערע גירסא, עד אל יעזבונו רחמיך ה' אלוקינו, ולא יעזבונו, זיי האבן געהאט אביסל א אנדערע גירסא ווי זיי האבן געהאט דארטן אין נשמת. און ער ענדיגט צו ברוך אתה ה', ס'הייסט ער ענדיגט מיט א ברכה, זאגט רוב ההודאות. און אזוי ענדיגט ער די ברכה פון רוב ההודאות. נאר די גמרא שטעלט זיך אפ, רוב ההודאות ולא כל ההודאות. בעצם רוב קען מען טייטשן אויף צוויי וועגן, אדער קען איך עס טייטשן פיל, אדער כאילו רוב, רוב הודאות, כאילו רוב האט ער. און אויף דעם זאגט ער, איין מינוט, ס'איז משמע זאגסט די אייבערשטער האט נאר רוב, כאילו נישט אלעס האט ער, נישט פיל, ס'איז אלעס, כאילו עפעס יא אבער נישט אלעס האט ער. אמר רבא אויף דעם זאגט רבא, אה, וועגן דעם דארף מען טאקע טוישן די ברכה, אימא קל ההודאות, דער אייבערשטער איז דער גאט קל ההודאות. אמר רב פפא, קומט רב פפא און דאס מאכט אסאך מאל אין שס, הלכך וויבאלד כ'האב דאך דא א מחלוקת, גיי איך זאגן קל ההודאות, אדער גיי איך זאגן רוב ההודאות? אויף דעם זאגט ער, אה, נימרינהו לתרוייהו, זאג ביידע, קל ההודאות ורוב ההודאות, און מיט דעם ברענג איך ארויס די גרויסקייט פונעם אייבערשטן זיך לויב אויף יעדע קלייניקייט, זאלסטו וויסן אייבערשטער אויף על כל טיפה וטיפה אויף יעדע זאך בענטש איך דיך, און איך דאנק דיך, און פאר דעם זאג איך די אייבערשטער דו ביסט די קל ההודאות ורוב ההודאות.